Если б я был султан, я б имел трех жен и тройной красотой был бы окружен. Но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот. Ах, спаси Аллах! Неплохо очень иметь три жены, но очень плохо с другой стороны. Вот 43 йәшлек бисә аша йөрөһөн әле үтә. Ужас та инде үтә. Кеше дурак тип уйлай инде мине белән. Кстати, мине дурак тип бөтөн туғандарым әйтә торған. Вот, Милюк тип. Һин шайтан тип торған. Мин олатай вообще шайтан күбәләге тип әйтә торған, прикинь. Так. Был настоящий конский колбаса бит. Бына күрәһеңме? Ул даже күрәһеңме нисек рыхлый. Это говорит о чем? Бына күрәһеңме, ул кусочки ит икәне күренеп тора. Прикинь, да? Это настоящая конская колбаса. Ҡайтарлыҡ тәмде. Беҙ ошо колбасаны, дуҫтар, унышар палка заказать иттек. Мин аңа специально Батырхан өсөн әҙерләйем завтрак. Миләүшә апай, тасмай. Тасмай. Тасмай, тип хәҙер миңә күкәй жаркан. Да, нисә күкәй бында? Берәү, ике, өс, дүрт, биш. Это мало вообще. Да. Бына минең ҡустым ашай жатты. Мин, кстати, күргән бар сториста. Ул бит ҡайтҡан һайын һеҙгә бешерә бит. Эйе, ул ҡайтҡан һайын миңә завтрак бешерә. Молодец ул. Сливочный майҙа, жирный колбаса и плюс күкәй. Как раз для вас. Это для тебя. А мин ана весь ябығып бөткән. Да. Күберәк килеп тор завтракка. Бер һине һимертәм. Кем минең менән йәшәй, бөтәһе лә һимерә. Веришь, нет? Беҙгә барҙы бер ресторан килдек тә мин уға сыҡты инде. Мин ни с того ни с чего. Пойдем, жареный картошка. Бер мең һумға. Жареный картошка сыҡтым. Жареный картошка инде лук менән. Нимә, һуған менән. Шуны. Мин әйттем инде, әйтәм, бына, мин какого уровня добился. Барып әйтәм, бер меңгә жареный картошка. Вот. Бында 100 һумлыҡ тауар. Жареный күкәй колбасама. Бында сепаратор. Бында тапок стоит. Бында мусорное ведро. Ай, мин әйтәм, һин заколебал үҙеңде эстетикаңа. Меня надо все живой по-простому, как есть, мин әйтәм. Бында пакет эләкте. Бында нимә, мин әйтәм, я переснимать не буду, все. Ул еще переснимать, это же понимаешь? Переигрываешь еще. Переигрываешь. Не то, что переигрываешь. Не, вот это не играете. В жизни так. А там придется приходится играть. Когда переснимаешь, это уже играешь уже. Уже играешь. А я так не могу. Беҙҙең проблема бында ауылда такси Тогда по диете, саҡыртырға. да? Такси саҡыртаһың бит, килмәйҙәр, Юҡ. бутап бөтөрәләр, то вообще Иглингә сығып китәләр. Представляете ме? Бына Батырхан саҡыртты такси 30 минут уже көтәбеҙ ямғыр аҫтында. Представляете ме? Вообще капец, блин. Бына это минусы жизни в деревне, дуҫтар. Такси не дождешься, скорый не дождешься, пожарный, уф, Аллам хаҡтаһын, не Тәүбә, тәүбә. дождешься, Аллам хаҡтаһын, әйе. Ничего не дождешься. И бына, между прочим, шуның арҡаһында миңә видеомейкерҙар эшкә килмәйҙәр, потому что алыҫ, во-первых. И даже бына теге бер нимә төшөрә тиһәк, бына Батырхан бына Бер бөгөн сәғәт алдан сыҡ, даже юҡ, сәғәт ярым алдан сыҡтым. Эйе, представляешь, бына И сәғәт опоздал ярым. барыбер, барыбер опоздал. Все равно опоздал. Вот хәҙер һин меня понимаешь, сколько мин городҡа йөрөйөм, блин? Представляешь, я теряю 3 часа только на дорогу. Прикинь, да? Квадрокоптер алып килгән. Был теге менән пистолет кеүек. А квадрокоптер хәҙер можно разве использовать? Мине ултырттылар бит. Квадрокоптер өсөн. Эйе, Өйҙә әле? 5 май отделға ябып ҡуйҙылар. Өйҙә әле. Ну-ка, давай, өйҙә әле. Өйҙә әле, нисек булды? Китеп бара инем, әне төшөрәйем, теплоход килде бит, Мостай Кәрим. Ага. Килдем дә, төшөрҙөм, анда, короче, высший ни килде, ниҙән? Чиновниктар. Правительстводан, чиновниктар. Күтәргәйнем, полиция килделәр, наручник кейҙерҙеләр. Ну, Батырханды полицияға закрывать итеп, арестовать итеп ҡуйғандар. Так что будьте аккуратны с квадрокоптерами. Прикиньте, это запрещено у нас, между прочим. 20 мең штраф түләнем. Я, Хоҙай, көттөк бит таксины. Өшөп туңып бөттөк. Прикиньте, вообще капец какой-то. Вот такой у меня словарный запас. Пипец, прикиньте, капец. Уф, Аллаҡайым. Үҙемдән үҙем оялып китәм ҡайсаҡ. Итак, короче, дуҫтар, мин бөгөн бәлеш бешерәм. По просьбе Альберта мин решила бәлеш бешерергә. Бер важный утканан. Представляете, бына важная утка тип яҙылған. Без антибиотиков тип яҙылған. Сыҡҡан беләһегеҙме ҡайҙа? Хәҙер әйтәм. Кузбасс. Офигеть, блин, как будто беҙҙә утка юҡ блин. Бына важная утка былай вроде ошолай выглядит. Ҡарағыҙ. Вроде нормально, да. Ҡара, йөндәрем даже өтөп тә бөтмәгән, йолҡослап та бөтмәгәндәр, офигели, что ли? Ҡара. Что это за фигня? Какой-то странный был важный. Не? Утка. Әллә шыр, жиру ите бар микән вообще? Ну, ауыл уткаһына етмәй инде был. Белмәйем, быны ҡайҙа Кузбасста нимә ашатып үҫтергәндәрҙер. Кузбасста нимә икән? Кузбасс ҡайҙа ул вообще? Это не знаю. Я вот тоже не знаю, где это Кузбасс. Кстати, Кстати, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, минең кухня ҙур ғына бит инде, бына ҡарағыҙ, бындай ҙур кухня бит. И все равно бына миңә урын етмәй. У меня нету зоны, где мин рәхәтләнеп ашарға әҙерләйем. Бында чайник тора, бында бына был бандура тора, бында бына фруктылар. И ҡайҙа мин ошо тирәлә генә әҙерләргә тейешмен. Мне мало места вообще. Я бы не советовала с ней ругаться. Я вижу, как она разделывает утку. Я плакса вообще не видела, что ли? Мне что-нибудь скажи, мне, она Иланом пахлай. Помню случай с детства, как мы, короче, зашли в магазин. У нас что-то продукты были, что ли. И, короче, продавцы попросили оставить в это в ящичках. И вы такая, типа, нет, типа, я, ну, не буду оставлять, потому что там, ну, продукты, они же, ну, испортиться могут. Продавцы начинают с вами ругаться, вы начинаете орать на весь магазин. И мы такие с Азалькой стоим, такие, ор на весь магазин стоял просто. Да, я этот случай прям запомнила с детства. Итак, короче, ҡәҙерле дуҫтар, у меня все ингредиенты уже готовы для бәлеша из гуся. Ай, из утки. Вот. Бына, дуҫтар, утка, тураныҡ беҙ, шап, шунда һалабыҙ ҙа. Вообще капец жирный булған. Картошка, кубиками тураныҡ, тоже шап, шунда һалабыҙ ҙа. Бына һуғанды мелко нарезали, тоже шап, шунда һалабыҙ ҙа. Чем һуған бутарғанский, күп булғанский, тем тәмле булғанский. Так, и весь ошоно бутайбыҙ, дөбөр шатыр, бутҡа һымаҡ. Иногда мин слоями эшләйем бәлеште, дуҫтар, а иногда ошолайтып ҡына бергә бутайым да ҡуям. Минең әсәйем слоями эшләй. Короче, бер слой картошка һала, бер слой ит һала, өҫтөнән һуған һала, шулайтып эшләй. А мин ошолай эшләйем. Кстати, ҡәйнәм ошолай эшләй. Эй, ҡара борос. И еще, дуҫтар, ҡара борос онотҡанбыҙ. Ҡара борос һалабыҙ. Ошо минең неизменный таба. Специально бына бәлеш өсөн тотам, дуҫтар. Ҡарағыҙ. Бындай мощный таба. Мин башҡа бында бер нәмә лә бешермәйем. Только бәлеш өсөн. Бына хамыр беҙҙең уже әҙер. Шап итеп шунда һалабыҙ. Шап. Что-то нәҙек булған, что ли, офигеть. Ой, бисмиллахиррахманиррахим, тип әйтә бирә, какой за фигня. Тәмһеҙ була. Блин, нисек беҙ быны һыйҙырабыҙ, представляешь? Прикиньте, дуҫтар, что это? Это вообще целый таз начинки. Мин даже белмәйем, нисек һыйҙырабыҙ. Хотя минең таба ҙур, һыйырға тейеш. Вот и все. О, күрҙеңме? Күпме был таба һыйҙыра? Был вообще универсальный таба. Бында әллә күпме начинка һыя, дуҫтар. Если я научусь так готовить, меня возьмут замуж? Если научишься, как я готовить, обязательно возьмут. Мастер-класс һиңә үткәрәм. Кил, көн дә бәлеш бешерәбеҙ. Будешь не фитнес-тренер. Я пока что, мне надо в форму прийти, если я сейчас каждый день буду бәлеш кушать. Все, дуҫтар, наш бәлеш готов. Шап итеп крышкаһын ябабыҙ ҙа. И бисмиллахиррахманиррахим, тотабыҙ ашайбыҙ. Ҡара, ха! Бына, бәлеш әҙер, дуҫтар. Все, духовкаға ҡуябыҙ ҙа. И Алла бирһә, фу, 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 өс сәғәттән бешеп сыға. Бисмиллахиррахманиррахим. Тәмле булһын, имен һау ашарға яҙһын. Көтәбеҙ өс сәғәт. Ну, или ике сәғәт ярым. Мин китеп барам стройкаға, дуҫтар. Альберт уже башланы беҙҙең өйҙө, наконец-то. А то инде нисәмә ай үтте, ә беҙҙең өй һаман незавершенный. Даже һеҙҙең алдығыҙҙа оят, уйлайһығыҙҙыр инде. Офигеть, что за строители. Нисәмә ай үтте, һаман өйөн төҙөп бөтә алмай тип. Альберт! В смысле? Ҡалай шып-шып ултыралар, ҡара әле, блин. Әйтәм, былар ҡайҙа булды икән тип. Приятного аппетита. Һаумыһығыҙ. Нимә ашайһығыҙ бөгөн? Ух ты, тәмле генә итеп аш ашап ултыралар. Ҡалай шып-шып ғына ашап ултыралар. Ҡәҙерле дуҫтар, хәҙер мин һеҙгә эшләйем рум-тур по недоделанному дому. Недоделанному. Нимә эшләнгән? Бына крыльцо единственный һалынған. Шунан һуң бына инеп китәбеҙ ҙә. Вот, пока что в таком состоянии. Бына уже вагонка ҡаға башланылар. Бына, между прочим, иң тәүҙә утеплять итәләр. Бына был нимә әле ул? Пенопласт менән. Беҙҙең бит инде бында ишек тора ине бит инде. Еще икенсе яҡҡа инеп китергә. Бында ишек булмаясаҡ, сразу же ошолай инеп китәһең дә. Бында бына ни, зал и кухня була. Бында спальня, бында бына ашап ултыралар мужиктар. Вот такая вот спальня. О, һеҙ бында уже вагонка ҡағып бөткәнһегеҙ ҙә. Офигеть. Шунан һуң бында бына бойлерная буласаҡ. Кстати, бына бында будет совмещенная кухня с залом. Ошолай ныҡ ҙур инде. Бында буласаҡ ошо стенала весь кухонный гарнитур. Буласаҡ тигән була, как будто мин кухонный гарнитур ҡуйҙыра алам инде. Ну, кемдәр теләй инде шулай эшләргә. И шунан һуң также выход на террасу. Этот выход на террасу бында уже нәйтеп ҡуйғандар, бына заливать итеп ҡуйғандар ниҙәр, әллә нимәкәйҙәр, чтобы здесь сделать террасу инде. И шунан һуң бында инде телевизор, диван ҡуйырға була инде. Был юлы шундай проект эшләргә булдыҡ, хәҙер немножко обновить. Короче, дуҫтар, бына өйҙө ошондай теплопушка менән йылыталар. Ох, бына йылы ғына прямо. Входная группа. Шунан һуң ошолай барабыҙ ҙа, бында душевая, туалет один. Шунан һуң бында бер спальня. Тоже уже почти вагонка ҡағып бөткәндәр. Был яҡта инеп китәбеҙ, тоже әҙерәк кенә бәләкәй генә коридорчик. Ошолай коридорчик була инде. Бында опять-таки туалет и душевая, ҙур еще берәү. И бында еще бер спальня. Вот. Получается, өс спальня, ике ҙур туалет и душевая вместе. И отдельно бойлерная, бына отдельно бойлерная. И совмещенная кухня с залом. Вот такой проект. Бына, кстати, дуҫтар, уже иҙәнгә һалғандар. Был нимә атала әле, Альберт? ОСБ беҙ түшәгәндәр. И шуның өҫтөнә, шунан һуң ламинат уже һалалар инде, Алла бирһә. Кеше әйтә, нишләп пенопласт ҡуяһығыҙ вагонка араһына? Пенопласты сысҡандар яраталар, мышки. Кешенең үҙенең өйөндә сысҡан бар, шуға яратайым. Ну не, сысҡандар яратмай, что ли, Ана мындай пенопласт? Машина, мына материал ашамай сысҡан. Белмәйем, нимәне ашамайһың? Андай материал да юҡ. Стекловата, может, ашамайҙыр? Ашай, весь ашай. Стекловатала вообще бер мәл сысҡандар оялағандар и бала тапҡандар беҙ күрҙек. Прикиньте, стекловатала. Беҙ вообще күреп иҫебеҙ китте. Это Альберт. Ашап ултыралар. Мне никто не предлагает. Я тоже хочу кушать. Прямо еҫе тәмле итеп сыҡҡан аштың. А, инде папаның, как всегда, термос. Үҙем алып берәм. Уға ҡарағанда миндә уҫтаптай кружкаһы бар. Вроде сәй яһай ҙа көнө төнө һөрпөлдәп сәй эсә, беҙҙең ҡайныбыҙ ярата сәй эсергә. Эйе, папа. Ошо вагонка күпмегә барып төштө, и бына ошо 100 квадрат өйҙө обшивать итер өсөн күпме На аҡса 200 китте? Тысяч. Вагонка 200 тысяч А, стоит. А с работой вместе? Ну, работа не әйтә, потому что пока еще не считали. Мгм. Короче, дуҫтар, прикиньте, бына, чтобы ошо өйҙө беҙ обшивать итер өсөн 200 мең вагонка алдыҡ. Ә иҙәнгә күпме китте бына ошо ОСБ-ны түшәр өсөн? ОСБ тоҙһоҙ унда бер 25 меңлек кенә китте. Әле бит аның дальше иҙәне бар. Дальше ламинат, ул иҙәнең ҡиммәткә барып сыға. Ә пенопласт күпмелек китте? Пенопласт 20 меңлек китте. 20 меңлек? Ай. Эше күп бит әле, ламинат түшәр кәрәк. Ламинат түшәгән отопление. Ишектәр ҡуйыр кәрәк, отопление эшләр кәрәк. Через сколько закончишь? Бер аҙна. Бер аҙна? Ай, мин шулай итеп төшөрәм дә, һин теге ваҡытта ла шулай итеп бер аҙна тинең, 2 ай үтеп китте. Ышанмайым уже. Короче, дуҫтар, прикиньте, нам в номере давали шоколадки. Ну вот в номер приносили шоколадки и чипсы. А они их сперли и забрали домой. Кто это они? Они что, знаете, Это мы они, прикинь. Знаете, что они сперли, короче? Пену для бритья и шампунчики. Это не я, это мама. Это неправда. Ну нет, вам если надо, вы мне скажите, я на день рождения подарю. Я как раз не знаю, что вы будете дарить, зачем с Турции это Бритву и пену папа спер, не я. Я всего лишь кондиционер взяла. Я вообще ничего не сперла. Что ты сперла? Ничего не сперла, вот Нет, именно. Они же нам давали вот это. Это же наше. Мы там просто не кушали. Мы там просто ничего не кушали, мы с собой все привезли. Так, сейчас вытащим. Бисмиллахиррахманиррахим. Один раз, знаете, что они сперли? Они- Подожди, тут надо бәлеш показать, который почти сгорел. Тылсымай. О, вот такой дуҫтар бәлеш. Блин, ҡатып бөткәндер инде ул. Нисәмә сәғәт духовкала торҙо. 3 сәғәт бешерҙек. Ите бешмәй ҙә ҡуя почему-то. Магазин өйрәк шулай булалыр инде. Былай ҡамыры нормальный бит. Эйе. О, что такое? Бисмиллаһ. Вот, еще есть бульончиком чуть-чуть. Вот, смотрите, даже бульончик есть. Давай, Аделина, садись. Сейчас скажут, что мы воришки, блин. Ты зачем плюешь? Я не Как потом в трусах И дверь захлопнула. Он начал стучать, а мы спит не слышим. И у меня и у него от нервов живот закрутило. А туалета тоже нету. Это призраки решили вернуть. Ой, это туалет была, прикинь, здесь вот так было. Здесь туалет на первом этаже, на нулевом. В самом конце, где ресторан. Через бар еще там люди сидят. Бар там и- Магия күстәнәскә ҡамыр. И слепи из него ҡамыр батыр. Хорошо. Видишь, ҡара майы сығып ята, күрәһеңме? А? Прямо майлы ғына булып ята, күрәһеңме? Потому что был ауылдың ҡаймағына ғына Всем баҫылған. скажу, что я сама приготовила. Да, бәлеш приготовь своему парню. А, у тебя Я нет думаю, парня, тут- я забыла. Кува шама, держи диету, занимайся спортом. Нам не надо это делать. Да, Зале? Конечно, мы и так стройняшки. Да, не то, что ты. Мы вообще... Это как это получается? Есть же этот фильм-то? Чё, какой? Дочку, мачеха-то, не, падчерица, эй, что это, эй, что это, ты некрасивая, тебя это постоянно. Как Морозко, это? что ли? Морозко! А, Да, а свою дочку толстушку сказала. Ой, классно. Хочешь сказать, я толстушка? Нет, нет, ты не Вот так толстушка. понятно. Да Сейчас гусей пойдем ловить с тобой. Вы лишились своего уборщика. Больше не Как будто ты и так Ай, не убиралась. говори. Аделинаны оҙаттыҡ, ҡайтып китте. Ул килә лә тиҙ генә тәмле берәй нәмә ашай ҙа ҡайтып китә. Ну, потому что уның эше күп на самом деле. Ул көн-төнө шул фитнес-клубта эшләй инде. Итак, короче, дуҫтар, голосование, я считаю, можно уже закрывать. Мин һеҙгә голосование өсөн почти бер аҙна ваҡыт бирҙем. Күптәр голосовать иткәндәр, но не, голоса, конечно, распределены по-разному. Вконтакте күберәк процент кеше убрать слово башкирское тип яҙғандар инде. В Инстаграме әҙерәк убрать тигәндәр инде. Результаттарын ВКонтакте площадкаһының да, Инстаграм площадкаһының да ошонда сториста һалам, ҡарарһығыҙ. Все было по-честному, никакой подтасовки нет, потому что мин поста прямо голосование һалдым. Это подделать никак невозможно. Надеюсь, бөтәгеҙ ҙә голосовать итеп өлгөргәнһегеҙҙер. И по итогам голосования минең подписчиктарым, рәхмәт һеҙгә за поддержку, что разрешили мне оставить слово башкирское. И шуның менән мин слово башкирское из своего ника не убираю. Я считаю, что этот вопрос уже можно закрывать. И если в дальнейшем мои недоброжелатели будут мне писать «убирай слово башкирское», мин убирать итмәйем. Все на этом. Закрываем тему. Бына пятерочка нәмә бирҙеләр. С днем автомобилиста и вот этот сникерс мини. Вот это. Офигеть, блин. Ҡыҙыҡ инде. Вот молодцы, пятерочка. Вот так вот. Барығыҙ пятерочка. Таң да үтә. Шаптырап тип аша ла үтә. Быны күтәреп эсәһең дә, тоже ысҡындыраһың да, ошонда ҡуяһың да и тороп китәһең. Понятно? Все понял? Одна попытка больше с чем-то урамайбыҙ. Нифига, главное, с тобой, когда снимаем, 5 дублей делаем. Ну, потому что психовать итә, блин. Һин психовать итәһең, гел дә. Һин мине психландырған, потому что. Бына, бына тик йөрөй бит. Опять Тик йөрөйөм. Ужас. Для Вайна будем Альберту рисовать усы маркером. Так, давай. Алай түгел. А ҡалай? Ты не сможешь сам нарисовать. Алай итеп рисовать итмә. Ты, блин, ты дурак, что ли? бергә. Ҡара. Ой, дурак. Бөтмәне. Кеше шулай итеп рисовать итә, что ли, усы, вот дурак. Перекись водородың бармы, ҡыҙым? Нет, у нас только хлоргексидин есть. Надо вот так сделать, вот так, вот так, вот так. Гример Азалия взялась за дело. Будто Гитлер, блин. Не надо говорить. Надо додуматься этой. Кот һымаҡ усы рисовать тут у меня. В прошлой жизни точно был бесәй булған. Балалар там. Вот все булды. Әйттем дә өс мәртәбә ҡолағыңда ауыҙыңа. И сразу демонстративно миңә ҡарап нитәһең. Альберт усын йыуа алмай хәле бөттө. Э, бөттөмө? Ой, Әмәнеш! А зато һин рисовать анау бесәйең бөтмәй һаман. Күрҙеңме? Бөттө. Всё, можно усы не покупать. Да, можно рисовать и все этой. Шарапжан, если что, берәү усыңды бүләк итә әле.